Trend Alert cu Tessa Peters. Pero e hecho ta cu nos ta keda toch cu nos mester budgeteer. Ora bo ke come algo rapido, bo ke come algo na un bon prijs y bo ta riba caya, ta bon pa sa unda pa bay. KFC su Smart Daily Combo Special ta back. KFC ta biniendo back cu su Daily Combo, so ta tine aña pasa caba, pero sa a peticion di e publico nos a dicidi ban bin cune atrobe, pero nos a haci poco cambio den dje tambe. Dus e biaha kinan nos ta bin cu un Double Crunch Combo cu esey ta riba tur djaluna, riba djamas nos tin un Twister Combo, riba djaranson nos tin e Three Piece Strip Combo y riba djaweps nos tin e Popcorn Chicken Combo cu ta hopi bon pidi dor di comunidad y tur esakinan ta bin cu batata cu refresco pa unicamente djasun florin. Esaki ta valido henter y henter siman y pa henter e aña kinan sigur cu si. E combonan aki ta available na tur nos cuatro restaurantnan cu ta na San Nicolas, na Playa y na Santa Cruz. Santa Cruz cu San Nicolas tin e opcion cu bo por pasa drive thru cu ta haci hopi mas facil pa e personanan cu bo mester un tiki mas den pura. Pero e otro localidadnan tambe nos team di KFC ta amabel y ta contento di ricibi bo y yuda bo cu bo daily combos. Nos no por keda sin menciona KFC su special treat pa djabièrnè. KFC ta pensa basa den tur nos clientenan y tur e personanan cu ta bishita nos, un di nan sigur ta e hubentud. Anto nos a dicidi bin cu un popcorn shaker, ya cu esaki ta bay ta hopi facil pa bisa pa e mucha yongnan, nan ta yega nan ta haya nan popcorn shakers den un cups bo por bisa den y nan ta tira e sausje den dje, nan ta shake y e ta cla tur ready to eat. Dus nan no tin cu cuminsa bisa dip aki dip aya, pero gewoon tur cos den un solo shaker bo ta shake y e ta hopi leuk y great y e ta echt pa e hubentud di Aruba. Mi ke invita comunidad completo bin bishita un di nos cuatro restaurantnan. Nos ta localisa full rond di Aruba. Nos tin nos daily combos, nos ta complace tur hende di djaluna pa djaweps y den weekend of e resto di siman bo por sala di bo popcorn shaker y tur nos otro menunan cu ta fantastico y so good. Tremendo! Pasa na cualkier di KFC su localidad y saborea KFC su dushi daily meal. Si bo kier sa mas di su specials y tur e ultimo updates, like nan fanpage www dot facebook dot com slash KFC Aruba.